Favour girl. Ah, Sule, Sule. How you dey do? I fine, I fine. Make I quickly gist you. Oh yeah, gist. About the three lessons wey I learn for this just finished BB BB Naija. Oh yeah. And White Money. The thing be say, to be the one wey go win the 90 million, or the first celebrity, no be by bad content. You must be original. And originality. Yeah. You get am. I support you. Yeah. Ah, I support you. And the second one, the second one, I know you go like this one. Wetin na? Wetin? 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 No be by six pack. No be by six pack. See akwa. Ah, no be by six pack. Six pack for where? Wetin? Six pack, you no get content. And this last one. Which one last one? This last one. This last one. I like am die. As a guy, no be only ladies work be cooking. You suppose sabi cook for like 1,000 people in a spot every day. Ah. Because I no sabi cook. No, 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 it's part of the content. You come dey abuse me. No, actually, it's not my. You don't get. You know, we are talking about lesson wey we learn. Okay. It's part of Lesson. Because I take salt. Ja, I take salt. Too much salt yesterday. Ah, Sule.